Güey, de cuánto echarle a todo. La fogata. Échale gimador a hot dog, échale gimador. Y el de la cámara no puede apagar. Alúmbrame aquí, güey. No mames, no te ves en buen pedo, güey. Ese, mira, güey, se me está alzando, güey. ¿Quién fue? Cabrón. ¿Qué hay, gordo? No lo grabes. Ando pedo ya. Mamá que está ebrio. Realmente no te ves, güey. Sí, güey. No llega, güey. Préstame ese plato que lo que está aquí. ¡Está apagando! ¿Se está apagando? No estás viendo que ya no salió la llamada, güey. Quiero salchichitas. Asadas. La botella, güey, la botella. Tengo y eso sobrado, nomás. La botella. Espérame mi pan, güey. ¿Dónde está otro pan, güey? Tengo. Bueno, y pues. Todavía no se prende el tronco grande, Ya póngalo, güey. Ese tus manos tienen arena, güey. Sí, de veras. Sí, me estás echando arena para Échale, güey, échale. ¡Puto! Ah, chico. ¡Puto! Ah, se calentó. Dale, asesina más para que se ahume, güey. A ver si sabe. Pásame un pan. Rulo, te gané en Halo. No se alcanza a ver, pero ahí está la playa. Rulo, te gané en Halo. Dador de vida del fuego. Señor del fuego. Sid. No. Mira, pan asado, güey. ¿Quiero un pan? Si quieres una salchicha. ¡Juan Manuel Rueda! Vea, no me agarres. Pregunta lo que preguntaste hace rato, güey. Chano, y cuando damos una mamada negra, güey, ¿qué te Ese. Se acabaron los chiles. ¿Una mamada negra corro? Ya, güey. Se va a caer, sí, güey. Que me entregaste con el chile, güey. Era al revés. Pero mejormente no, güey. Va a jalar, güey, el fuego con el chile, güey. Ese le mando a ver ahí, no lero, güey. Ese ya quiere una salchicha, compadre. No me duele. ¡Pásame el pan! Luego grabo, Una vamos. salchicha, güey. Voy a comer.